Forest Department pen ke-ivek athengpi Segun Rongphli kanghupon. Bangso kanghupon along inut Sandip Malakar Dolamara Police Station along police saikhi keklembom abang kacherapdun do pusi birta ridunlong. Kanghu kanghi kenepdun nangji atumsi kachonghu pu abirta keklang pen rat atum kamatha abidi jutdet ason. North Range Dolamara Forest Department pen ke-ivek athengpi Segun athengpi pini Chiti niphai 21 arni adap kangthang porphai kethom malom thengpi kanghu abirta longsi Forest Department atum adim aklong an palidunsi thengpi an forest asaihem along an chevan-etlo. Dy Ranger Bimol Teron aphan karju ahut alangli pen kapachinipon lapuson henlo. Nelitum tove apor patrolling phongni damlo. Aphi kedam apor ahutsi bangso athengpi nep damlonglo. Bonta kanghu abangphu komatlone nelitum nep ponlongledetlo. Lapen chininedetlo. Kanghutang athengpi lapen gari abang nelitum official aron ateng klemsi seize detpo pusi nangthandun. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. আণ্ডাৰতে আছে, আগতে চেগুন গাছ। সেই তেতিয়া আপুনি আছিলে কৈছে ড্ৰাইভাৰ কোৱা মতে। নাই, মই ইমান গম নাপাওঁ। মানে কি হ'ল, মোক এই বোকাখাতৰ মানুহ এজনে ক'লে, বিপিন গোস্বামী। তেওঁৰ লগত মোৰ এনেই কেজুৱেল চিনাকি আৰু। তেওঁ মোক ক'লে, "গাড়ী এটা ঠিক কৰি দিয়ক, মইতো বাহিৰৰ পৰা গাড়ী এটা নাপাওঁ, মই অলপ বস্তু আনিম।" তাৰপিছত মোৰ যেনেকৈ চিনাকি হ'লে ভাই বন্ধু হিচাপত মই বোলো, "ঠিক আছে বাৰু, মই চাই দিম।" তো মই ইয়াতে চেচঙৰ গাড়ীটো মই চাই দিলোঁ। মই বোলো, "ভাই, সিও দুই পইচা পাওক, এটা ভাড়া মাৰিলে সিও দুই পইচা পাব।" মই এইটো কথা পতাই দিলোঁ যে, "ভাই, সি কিবা এটা বস্তু লৈ যাব টাউনৰ পৰা, তই অলপ ভাড়াটো মাৰি দিবিচোন।" তো চেচঙে মোক ভাল পায় বা বিশ্বাস কৰে, এইটো কাৰণে কৈছে, "ঠিক আছে, হ'ব ছাৰ বা হ'ব দাদা" বুলি কৈছে। গ'ল, ৰাতি মোলৈ ফোন কৰিছে, চেচঙে ফোন কৰিছে, কৈছে, "দাদা, আপুনি কৈছে বস্তু ল'ব, সিহঁতেতো জংঘলত সোমাই আছে।" জংঘলত সোমাই আছে বুলি কোৱাৰ লগে লগে মই ইয়াৰ পৰা গাড়ী লৈ লগালগ গাড়ী এটা মাতি পেলাই মই ধৰিবলৈ গৈছোঁ, মই নিজে। গোটেই ৰাস্তাটো গ'লোঁ, নাপালোঁ, একো দেখা নাপালোঁ, চিধা গুচি গ'লোঁ। গৈ পেলাই অলপ টাইম ৰখি আকৌ যেতিয়া বেক আহি আছোঁ, তেতিয়া দেখা পাইছোঁ ফৰেষ্টে ধৰিছে, মানে আমাৰ ফৰেষ্টৰ মানুহে ধৰিছে। তাৰপিছত মই আৰু একো নক'লোঁ, তেতিয়া মই গুচি আহিলোঁ আৰু। আচ্ছা, আপোনালোকে এটা ট্ৰিপটো আমটেঙা কোনোবা মিলতে পেলাই আহিছে কৈছে, চেচং কোৱা মতে। নাই, নাই, মই ছেকেণ্ড টাইমতে আপোনাক কৈছে যে মইতো সেইটো কাৰবাৰ নকৰোঁ, লাগিলে আপোনাৰ ভৰি ধৰিম কৈছিল চেচং। নাই, তাৰ বাছ মতে ইয়াতে আছে আমাৰ লগতে। গতিকে সেই আপোনালোকে, আপুনি ইমান ভয় খাই যদি এই ৱেগনৰ গাড়ীটো আপোনালোকে তাক চমজাই দিলে, তাৰপিছত চেচঙৰ যিটো বলেৰ' পিক আপ আছিলে, সেইখন আপোনালোকে চলাই লৈ গৈছে বুলি কৈছে। এইটো কিমান মই গাড়ী চলাব নাজানো। মই গাড়ী চলাব নাজানো। সঁচাই মই গাড়ী চলাব নাজানো। আৰু ৰাতি আপোনাৰ ডিউটিত আছিলে বুলি কৈছিল চেচঙৰ কোৱা। নাই, নাই, মোৰ ডিউটিত নাছিলে। সেইকাৰণে আপুনি চেচঙৰ কোৱা মতে নাই, নাই, তাত মই অকল পুলিচৰ মানুহ মালাকাৰক দেখি পাইছোঁ, সেইটোৱে। নাই, নাই, মই এইটো তেওঁ ক'ব পাৰে কিবা কথা, কিন্তু মই নাছিলোঁ তাত। পাছত মই খবৰ পোৱাৰ লগে লগে বেলেগ গাড়ী লৈ দৌৰিছোঁ মই। যিমান যি নহওক, মানুহটো মই ভাই বন্ধু হিচাপে দুই পইচা পাওক বুলি মই গাড়ীটো ভাড়া কৰি দিছোঁ যে, "ভাই, ঠিক আছে, তই কিবা এটা, তেখেতে কিবা এটা লৈ যাব, বস্তু ইয়াত দোকানৰ পৰা কিবা বস্তু ল'ব, তই ভাড়াটো মাৰি দিবি।" ভাঙি দিলে তই দুই পইচা পাবি। যে আমাৰ নিজৰ ভাই বন্ধু দুই পইচা পাব বুলি ভাবিছোঁ মই। আপুনি ফৰেষ্টক খবৰ দিছে নেকি যে আপুনিতো একচুৱেলি বাঁহৰ কাৰণেহে গাড়ীটো ঠিক কৰিছে, হয় নে নহয়? কিন্তু চেচঙত গৈ পোৱা মতে তাতে কাঠ টুকুৰা দেখি পাই আছে। তো আপোনাক খবৰ দিয়ে, আপুনি, ফৰেষ্টটো আপোনাৰ আণ্ডাৰত নহয়, আপুনি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টসকলক হেৰি, এইটো ইনফৰমেশ্যন দি দিয়া হৈছে নে নাই? নাই, মই লগালগ নিজে ওলাই গৈছোঁ। সেইটো সময়ততো মোৰ মানে কি ক'ম, এইটো মানে মোৰ নিজৰে মাথা বেয়া হৈ গৈছে। মই লগালগ গাড়ী লৈছোঁ, লগালগ গৈছোঁ, বলচোন চাওঁ কি হৈছে, ধুমাধুম গ'লোঁ। আপুনি অকলে গৈছে ইয়াৰ থানাৰ পৰা? অ। কেলে অকলে গৈছে তেতিয়াহ'লে? ইমান ৰাতিৰ কাষতে আপুনি যদিও পুলিচ হয়, তেতিয়াহ'লে আপুনি অকলে ঘূৰি থাকিব নালাগিছিলে অকলে ঘূৰা মানে এনেতো মই নোলাওঁৱেই, মই ৰুমৰ পৰাই নোলাওঁ। ইয়াতে বহুতে মোক চিনিয়ে নাপায়। মই অহা ইয়াত 8 মাহমান হ'ল, মই বহুতে চিনি নাপায় মোক। মই নোলাই, মই ৰুমৰ ভিতৰতে থাকোঁ। চেচঙে তাত মানে কাঠ ফুলি থকা অৱস্থাত দেখি পাইছে, সেইটোৱে কওক। চেচনে দেখা পোৱা নাই, চেচনে মোক ফোন কৰিছে যে, "দাদা, আপুনিতো, ছাৰ, আপুনিতো এইটো কি এনেকুৱা এই কিবা বজাৰৰ পৰা বস্তু লৈ যাব বুলি কৈছে, এখেতসকলে দেখোন জংঘলত সোমাই দিছে।" লগালগ মোৰ মাথাটো বেয়া গ'ল কি, "আৰে ভাই, এইটোতো মোৰ লগতো বেইমানি কৰিছে।" মই লগালগ ওলাই গ'লোঁ। তো আপুনি কৈছে বা, আকৌ এতিয়া কৈছে আকৌ বজাৰৰ কিবা বস্তু, কি হ'ল? সেইটোৱে। এইটো কথাটো কি, ইয়াত কিবা লুকাই কথাবোৰ আছে যেন খেলি মেলি লাগিছে। হৈছে যে। সেইটোৱে, বা না কি বুলি কৈছে, মোক কৈছে, "পিছে বজাৰৰ পৰা কেইটামান বস্তু ল'ম মই, লগতে বাও থাকিব।" মই বোলো, "হ'ব, ঠিক আছে, বস্তু ল'ব যেতিয়া লৈ যাওক, ভাড়াটো মাৰক, আমাৰ নিজৰ লোকেল ল'ৰা দুই পইচা পাওক, ভাড়াটো মাৰিলে দুই পইচা পাব।" সেইটোৱে মই ভাবিছোঁ। আচ্ছা, OC কোনে আছে ইয়াতে? OC আমাৰ কুলেন্দ্ৰ নাথ ছাৰ আছে। এইটো বৰ্তমান ডিউটিত আছে নেকি? বৰ্তমান তেওঁ গৈছে, কোৰ্টত সাক্ষীৰ কাৰণে গৈছে। লিভত আছে মানে? কোৰ্টত সাক্ষীৰ কাৰণে পাৰ্মিশ্যনত আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। তেতিয়াহ'লে তো in charge OC নথকা অৱস্থাত কাক ইনচাৰ্জ দিছে? ইনচাৰ্জ যিজন দিছে, second in charge যিজন আছে, তেখেত দাগ লৈ গৈছিল, আহি আছে ৰাস্তাত, ৰাস্তাত আছে এতিয়া বৰ্তমান। ঠিক আছে। মোৰ এতিয়া ইয়াতে মোৰ মানে নামটো সাঙুৰ খাব পাৰে, কিন্তু মই এইবিলাকত নাই। মই নিজেই মানে চিন্তিত এইটো কাৰণে। Dolamara Range pen cheparideng ponlonglo, koson kopi ajatlo. Si pudang nangli klardak pen thanek tha. To ya jo ana dan ya kai aso ajo ani bang nanglitum lapu ajo patrolling damdam lapulo. Patu bitan nelitum penang labe forest battalion lapen nelitum staff tu pen bang throksi nerkep amonit lapu. Ene ta nelitum chini je puja aphrang son bak. Le te sigun erong rong ni bang ene rok li lasonsi chini mane nelitum damlo. Dam amat, penang an dam amat nelitum theklonglo je gari hum bang side along sangkok. Amat loge loge nelitum damlo. Sita monit aphan theklonglo, gari bang dam along cheklo. Amat loge loge dak gari along beng nangchep do. A gari an pen tobi de sabi bang ave lasi tractor pen hangsi tractor pensi nangpesan te ya jun. Amonit dam longle ma? Amonit dam longle. Tangte labangso thengpi kanghu long pu abang ke ante komat atumsi kanghu meme lo ante la? Labang nelitum nangta amonit aphan pangthek thela. Palang di. Te labangso gari ke nangli chini ma, gari ahemphu nangta nelitum chini longle la. Chini longle lang di. Nangta nelitum long chevang vang melang. Lapen amonit pangthek thelang komat lang. Nelitum karjulong ateng Dolamara thana along inut Malakar asangho si kanghu pusi arjulong, nanglitum laso bichar long ma longle? Nelitum nangta lapu-an bang chini lang. Non si nelitum inquiry soli bom lang. Tangte la, laso kanghu long nang, nanglitum kachirapdun pu lason do ma? Lason abang nelitum staff ke ave. Neli chinine teng de. Nang ke di. Tangte labangso athengpi nang kanghu longlo, kethek dam longlo abang ke koson nangtum arnivang lason patrolling dam bom lason do ma? Nelitum ajo keta 11 baji pen aphi along te, joda joda keta nelitum ho la crusher machine an ajo van nelitum batai si hini hala. Patuvi lason thakthak si patuvi kahala dhuta. Ko-an apor lo ma tuvi? Patuvi baji 2 ajitim lo. Ajo ke di. Ante labangso thengpi non la nanglitum la cheparideng pon-etlo ke di. Ante labangso thengpi aphan non nangtum aron ating pen kopi la nelitum non seize po. Non ma seize po. Gari bang la offence kori det po. La lambar ke nelitum, la paperwork klem det aphi nelitum ha division office along pathai det po. Laso thengpi kanghu-etlo pu abang ke angsong asor atum aphanta pachini laplo ma? Pachini, patuvi masi neli pachini detlo. Kalang ke di. Patuvi loge loge la baji 3 along apor masi neli phone lo phone lo. Oh, tangte nelitum pachini ateng hedi. Masi nelitum arjulonglo. Mane thana asor si kanghu pusi nelitum arjulong. Tangte la thana asor aphan nelitum ahin pen kopi action enpo ke? Nelitum jongsi, nelitum ta la makha makha kali ne kelang ne chinine si inquiry pa inquiry jongsi long long te nelitum laso amonit against kene po nelitum ta. Kene po di? Case kori det. Accha, nang helo ma Chesong Tokbi pu? Kalang, yes, sir. Accha, hadak nang gari koson niyom si la thengpi kanghu pon longloklo nangtum? Lapulo alam nangke, patumi neli sang, ikela la ICDS along sang neli det pen aphi kono 7:30 neli along nangnelo. Amat inut police constable neliphan phone nang call lo. Amat ke bhara do, nang arjulo. Amat neli abang ke bhara pulo ko amat dun bilo ajo 5 baji lo pulo 12 baji nang pulo. Tame alang phone nangkol amat neli dun bilo. Dun bilo aphi abang ke haladak kele rok abang ke, ke pulo sigun abeng si abang ke bengtang si di bolo. A police amen ke pulo? A police amen ke Sanjit Malakar, Malakar. Dak Dolamara thana along? Oh, Dolamara thana along. Oh. Anke halatum abang ko-an do? Latum ini ke police ke neli theklong na ke la ini web ke do. Anke lapen bad baki halatum thengpi kenam atum ne kopine latum bang kethom kini do. Anke lapen hadak labour ajak do. La ke kerok atum ke komat atum? Kerok atum ke machine pensi kerok mati di? Machine ke kali. Hand swing pensi kerok, son kerok, pensi kerok, bon. Anke amonit aphan nang, amonit pini ga, an pini ga lo ajo minak mat. Namai ke neli hadak lo, thengpi abeng minak mat. Neke, lason atan nangklem nangve pulo. Anta halatum abang ne che request nangkeng nami nangchordom dat ko. An che request lo, amai ke halatum abang. Nangpulo nang an kaphere pulote gari chabi alangtum gari chabi abang, WagonR chabi abang. Nephan nangpidetlo, anke ne chabi abang alangtum endetlo. WagonR ke ma gari lo? WagonR ke inut neli an chini pame ke sitame M Raja pu amonit, Akhtar. Hala konat asor lo? Asor abang neli ke an chini. Kali, kali. Kalang. Karbi Anglong amonit kali pulo? Kali abang. Hala pu thoi amonit. Bokakhat na? Bokakhat na amonit. Hala ke thengpi kenam nanglo. Lason jibon ne matha ateng pute. Aphi ke nang gari ke phisi lo, halatum agari abang nangchoi pithi dai ke. Lalo alam ke ne abang ke laso gari abang ke ne gari phisi lo. Thengpi batai ko-an lo thokdam? Iphong abang ke alang nanghangponlo bhara do pu amat neta hapdundetlo, pondundetlo. Amat ke aphi ba, ako dothulang pu amat anke laso nangkarni abang ke ne ke abatai batai ke nangdun thekthelo pusi pulo amat halatum abang chabi nang-endet pu system le alangtum abang nangpulo, alang gari akar abang neliphan nangpidetlo, anke ne gari achabi abang alangtum nangpidetlo, anke alangtum abang vanglo nangthaplo, second time abang alangtum si nangveklo gari abang. Anke alangtum gari abang nephan nangpidunlo hapu abang. Ephoi thokdam-etlo di. Konat ansi thokdam nang jala sa thengpi ke? Amteng ha pune pune hala dak, pune, amil amen nang chinine pune Amteng hala pune. Jolo.